Kabiyatan na ikagkagumaan ti lokal na gobyerno ti Baguio City nga agbirok iti addang tapno maipayan iti solusyon ti krisis ang mapaspasaran iti agdama. Nang runa iti sektor ti transportasyon, gapo iti nanginaunay a presyo ti produkto a petrolyo. No anya dagitoy nga addang, amon iti report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Kasarunod ti deklarasyon ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti State of National Energy Emergency. Inactivate ti syudad ti Crisis Management Committee ang mangipatungpal kadagiti estratehiya ti syudad kontra iti epekto ti krisis iti Middle East. May basar iti alert level ti committee. Naipasidong ti syudad iti alert level 2. Babaan iti daytoy, nawaya ang maaramat ti syudad ti lokal a pondo para iti assistance dagiti apektado ti agdama a krisis. Malaksid iti dayta, nangipaay matlaangan ti syudad iti 5,000 pesos kas cash aid kadagiti 1,912 a public utility jeepney drivers nga agop operate iti nagduduma a ruta iti syudad kas inisyal a tulong. Ang strategy kasi natin dyan, order of prioritization muna. Okay. Since our jeepney drivers are using mass transport systems, syempre isang vehicle, marami ang sinasakay, so sila muna yung pina-prioritize natin. But ginagawa na rin natin, pinag-aaralan na natin ngayon how would we be able also to come up with programs, mechanisms, or sistema that would be able to address din itong situation ng ating mga taxi drivers. Nailawlawag ababaan iti daytoy, agdultuloy lata ti panagbiyahe dagiti jeep iti syudad, tapno adda pagluganan dagiti umili nang runa iti rabii. Kasarunod daytoy ti mapaspasaran nga tiddog apila kadagiti paradaan ti jeep manipud nang rugi ang imato ti presyo ti petrolyo. Augmentation lang yan. Tuloy ulit natin. Pagtiyagaan ulit natin na balikan itong mga passengers natin, lalo na paggabi. Though we understand the situation, it's a backload issue problem. So I hope itong pansamantalang augmentation na naibibigay natin sa kanila, it will help. It will help defray yung costs. Inlawlawag na adumanon iti 9.8 million pesos ti maaramat para iti initial a distribution ti assistance kadagiti PUVs a nagtaod iti assistance to individuals in crisis situation wenno AIX fund ti LGU. Agbayag aging Sabado ti distribution kadagiti drivers ang makaipakita iti kaskenan na dokumento akas iti proof of residence ken certification manipod iti jeepney associations da. Iti agdama, manarimaan ti panang repaso ti lokal a gobyerno iti Emergency Mobility Support Program kas long-term solution iti mapaspasaran a parikot iti transport sector iti lokalidad. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.